Hariho utuntu duto duto mufyina ko mukiri abana batoyi, mugabo tukazobakurikira gushika mu butama bwanyu. Wakuze uri kigaba uzorinda uheza uri uko nyene. Ubu rero dutegerezwa kwiga iki gihugu cyacu gitegerezwa kuba igihugu giteye imbere, gitezwa imbere na bene cyo. Aha turi muri école paramédicale ngaha, tangura mwiyumvire ryubatswe n'amahera avuye he? Hariho uca avuga ngo avuye muri leta, amahera avuye muri leta. Ni ukuvuga ni robine iri muri leta bavoma amahera. None ayo mahera ari mu kigega cya leta ava he? Icyo ni ikibazo mukwiye kubanza kumenya hakiri kare. Ava mu bene gihugu. Abagize leta ni twese. Kugira leta ironke amahera, ni Abarundi baba bayazanye twese, ni amahera y'Abarundi bose. Ahambere hava amahera ni mu ikori n'amatagisi. Ngira ingene wotanga itagisi utashoye. Utashoye wotanga itagisi gute? Utegereza gukora, hanyuma ugashora, ukaronka itagisi. Tujye mu ijambo ry'Imana. Yezu yaratanze ikori, yaratanze ikori kuko ni itegeko. Ati: "None ndarikurahe?" Yaciye aja kuroba. Iyo ataroba ntiyaronka ikori. None mwebwe nk'ubu babwira ati mutegereza gutanga ikori, mwotanga iryo mukuye? Umwe wese niyumvire, kuko Umurundi wese agize leta. Ubu rero bakubwiye bati utegerezwa nawe kugira icyo uterereye. None rero ubu nyene urataga nawe ikori. Aho mwese baca bavuga ngo ncaja kurisaba mama, ngo ncaja kurisaba papa. Uyumvire nawe, kugira igihugu gitere imbere utegerezwa kugira icyo utazi. None icyo utanga ugikura hehe? Gutanga ikori, amahera yubakira ishure, yubaka amabarabara, yose ava mu gihe cya leta. Ikori ni tagisi, umuntu ategereza gutanga ikori. Na Yezu urumva ko yaritanze. Aravuze ati, baranamubajije ngo mbe ngo dutange ikori rya Sezari, ngo cyaye tubireke? Avuga ati: "Ibya Sezari mubihe Sezari, iby'Imana mubihe Imana." Ntigeze avuga ati ntimutange ikori. Aha no kuvyumva neza ingene igihugu kibaho. Igihugu kironka amahera ari uko hagize igikorwa gikorwa. Reka nkandi ko ndababwira kugira ngo mwuguruke amaso, mwuguruke amaso mubone ukuri. Kandi umaze kumenya ukuri ucuba à l'aise. Muze mubirabe. Twebwe twakuze imbere yanyu, naba mvuga utabimenye ubwowe. Menya vérité. Jewe ntanguye gukorera leta, niwo munsi nabonye ko ngowe, niwo munsi nabibonye. Uti gute? Jewe bwa mbere nabonye umushahara wa mbere, ndavuga nti uyu ntushobora kunkiza kabisa, ndagiye. Mugabo ikintu cyanyishe muri byose, ndatanguye nshitse ngaho ngo crédit équipement, crédit équipement, 2,5 millions, mpembwa 94,000. Kera aba fonctionnaires ba kera bahera kuri "je commence la vie". None ubu "je commence la vie" uhera kuri divan. Uzava mwiki? Wewe mbwira ingene ugira utagura ubuzima uri muri confort, utigeze uja hamwe uruha kugira uteke umutwe. Jewe ndababwije ukuri, ayo mahera ntayo naguze izirya ntebe. Je naciye ngenda mbazisha intebe zimeze kujya nyine kwa "je commence la vie". Nca ngenda mu mutoyi hajya, mu mutoyi hajya, ndondera umupatiri yitwa Ruberuto. Ndabwira nti: "Pati, ngo pesha inkoko imiswi." "Oya, wewe uratunze, jewe mfasha abantu bato bato." Yarazi ko ntunze, nanje nabonye ko ataco ndimo. Nca ntangura korora inkoko z'inyama. Kubera iki? Nabonye neza ko jewe hariho ikinogo nzokorokeramwo. Maze guheza iyo exercice, yari nka stage ndiko ndakora, nca mvuga nti kuva ubu sinzosubira gusuma inyama, sinzosubira gusuma imboga. Ntegereza gukora ibishoboka byose ku buryo ntazosubira gusuma inyama n'imboga. Nca ndagenda nzana inkoko, imbata n'inkwavu. Cafata gazon yari iri mu rugo, ndayirimagura, ntera imboga. Sindiko natangura kuja kuri yasi, ntangure kugira nze nduge. Nigiriye pole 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 pole. No munsi ndakubwira nti jewe kabisa hariho abaca bibaza ngo ndi umukuru w'igihugu. Ndababwije ukuri, umukuru w'igihugu amahera ahembwa ntushobora no kuyarya bikunde, kuko abantu bagusaba bazi ko uri umutunzi, bose bakutonda iwawe kugusaba. Ya mahera yose uhembwa aherera mu bantu. Mugabo jewe ku bintu by'iwanje ndatunze kabisa, kubera naciye menya gufatanya. Nico gituma mpora mbwira abo tungana, abafonctionnaire, jewe ntindabategera. Ingorane nuko mutarimenya. Je ndabategera. Ica mbere, twagize échec y'ubuzima. Jewe nari muri kaminuza, ndabaha akarorero, ndi muri première licence, hacaza amagume mu 93. Fye candagenda, murumva imyaka mfise, ndabaho nabi nabi nabi. Je narabaye n'amayibobo, je ndazi ingene bugukerako bukakwirirako. Benshi rero baca bashaka kuba bakaboko. Jewe none ngira mpfe, ndashaje ataco nimariye, none nzosiga iki kuri iyi si? Uca tuba abantu b'abanyabyaha gusa. Mwebwe rero mukiri bato, tegura neza aho imbere yanyu. Umugani w'itarenta rero, mwese nta n'umwe adafise impano, mugayirondere. Iyo projet y'ibizinu natanguje imigini idarenga 15, mugu no munsi uhora abahigeze iteye ubwoba, nagira ntera ubwoba. Jewe murambwira abandi aba PDG, ni jewe nti mvuye mu bukuru bw'igihugu nzoca mba PDG, kubera nzoba ivyo ngaba. Jewe rero ejo narahamaze kuharema. Namwe rondera ingene murema ejo, umwe wese aguma testa italent yiwe. Uze wiga ibintu uvuga uti: "Jewe ndi capable de faire ceci, ndumva yuko mfise impano yo kuzoba iki." Uce rero wihatira, wiga, uhengamira kuri ya mpano yawe.